ang akong kamot ayaw buhi. Ang pingi ang akong panaad ug tuohi. Dili ti ka pakyason, dili ti ka buhian. Unsa man ang mahitabo, dili ti ka pulihan. Mauna ang imong gisaad katong kita pa. Anak ka nga ato bangon tatanan nga kitara. Nituo ko ni salig, naminaw ko naglaom. Na dili ka mangati ka kuray imong panggaon. Pero sa mga panahong nilabay, dili matag-an ug nausab na di ay ang imong pagtagad ka nako. Way adlaw nga di mag-away, feel nako sa tong duha. Anam-anam na kagalaay. Napag magsabay ta nga halos di nakamutapad. Asa naman tong imong pasalig ug mga saad. Nahangtod sa kahangturan imuha kung ubanan. Dili ka magsawa ka nako magkinaon sa paman. Baning ipadayon ay kung talik di ug tubag ako ug tarong. Nganong ana naman karon sultiin ako dayon. Undangon na pa nato ni o ato ning husayon. Sorry kaayo pero gikapoy nako. Undangon nata ni ug mauni ang mas maayo. Unsa di ay akong nabuhat nimo, naaba ko'y sayop ha. Ana lang ba kadali sa imo nga undangon ng tanan. Di man tawo ni dula-dula. Unsa na po'y nagababag sa imong huna-huna. Wala man pero karon ako ang sabtayo. Sas kaayo og dili na ti ka maagwanta. Anong dili maagwanta so naaba ko'y nabuhat. Kung naaman sulti ko ayaw pagduha-duha. Please ayaw kong buhii ato aning ayuson. Sorry pero mauna ni akong decision. Lalong nagbago ka. Ang gihatag mong sakit sa kasing-kasing nagpabili. Undangon na tanan, ako pa'y dudahan sa imo mga binuhatan. Gina-take advantage mo akong kabuutan, pero ako ming reklamo, maunay ka matuurag. Siguro na ispulti ka o diha ka na anad. Awaron kinsay alaot sa dughan ko nga nasaman. Di ba ako raman, ako ra ang nasakitan. Mauban ni ang sukli sa akong pag-atiman. Ug kaayo sa imo nga halos ako nang malimtan. Ang akong kaugalingon para lang ikaw mahiktan. Pero wala gihapon nagsilbi, walay pulos. Nabisan imong mali, ako pirmiga paubos. Pero kung imuhang ikalipay nga mawala ko, sige ayaw ka balaka sa imuha muli kay ko. Ako na ang mulayo, o kunda mo na tani. Di man gihapon kundi mo matagaan o bili. Lalong nagbago ka. Ang gihatag mong sakit sa kasing-kasing nagpabili. Ikalipay ko na, bisan paguay kita. Ikaw ang akong ginahando, bisan imposible na maako. Kay ampo ko na lang sa Ginoo nga isama nimo magkakita. Ug mga andami hatag ang tanan, di maabusaran. Kay bisan pa man ako ang masakitan, okay lang. Ug di man ka maako, basta ikalipay nimo. Di man nga sa dugan ko,
ikaw ra ang sulong. Bisan pag walay kita, basta magkakita lang ka. Tarong na tao para nimo. Bisan pag di kita, di kalipay ko na basta. Di kalipay lang ko nimo. Sa buhay kita o di kita, ako ang ikalipay. Nga malipay ka, tanan buhaton ko sa way pagmahay. Hinaampo sa kanunay nga ikaw makakita. Og tarong nga taong magmahal og di na mo biya. Oo, gusto tika og sa kanunay ginahandong. Naghinaminam nga imong gugma, ako ang maangkon. Pero dili ko kasulti kay suot tikang higala. Nagsilbi nga tagapuna sa imuhang mga luha. Nagsilbing abaga nga imuhang perming nasaligan. Ang sumbungan sa tanan sekreto imong gisaligan. Sa tanan nga higayon ako na himong buhing saksi. Sa mga panghitabo bahin sa imong kinabuhi. Kung pwede pa lang ako na lang imuhang higugmaon. Di pasakitan ang pingati kag dili pa hilako. Pero imposible kay lahi man ang imuhang gusto. Bisag dili kita imong kalipay ginaampo. Bisan pag walay kita, basta magkakita lang ka. Tarong na tao para nimo. Bisan pag di kita, di kalipay ko na basta. Di kalipay lang ko nimo. Bisan pag dili ka maang. Mga kasakit nga hangtod karon di pa nako malimtan. Nga akong giluom bisan bukat sa akong dughan. Mga panghitabo nga bahin sa atong duha. Nga hangtod ron ginadala tungod palangga pati ka. Ingon sila undangan natika og dili na samukon. Apan makaya ba nako nga kini ang puso. Daghan pa og babae nga sa imong labaw. Apan unsaon ko kung ang unod sa dughan ko ikaw. Wala nay lain hangtod karon wala pa ko'y makita. Og presko pa tanang kasakit sa akong huna-huna. Gustuhon ko man na ibalik atong mga kaagi. Pero tanan ulahin na kay naa na kay lain. Kung ikalipay mo duwaton ko ang sakit sa dughan. Ang tuson ko, gusto ko man makalimtan ka. Nagpagiling pa ang tanan sa dughan. Malipayong mukatawa ko sa ilang atubangan. Walang sila kabalungan, nagsakit pa akong dughan. Labi nagmadungog, nako ang imong pangalan. Baatik-atik nga nalimtan natika. Pero ginalabanan lang nako ang kasakit tungod para ilang makita. Ngalikon ko apan ang tinuod perting sakita. Naog ginaagwanta lang nako hangtod karon. Gusto tikang i-chat, i-text, tawagan o kumustahon. Pero wala na, ugulahin na sa ato ang tanan. Mas gipili ni mo nga makita kung masakitan. Mga pagluha sa mata nga dili yun na kong mapugngan. Kung saon taman nga naapakadiri sa akong dughan. Hindi kalipay mo duwaton ko ang sakit sa dughan. Ang tuson ko, gusto ko man makalimtan ka. Nagpagiling pa ang tanan sa dughan. Basta magkasa karon unta nga malipayon ka. Kaya ko wala nagalaon pa. Na mabalik ang tanan sa ato. Akong lisod ni sa imuha, mas lisod ni sa ako. Kay ako ang gipasakitan o gihimo nga tanga. Nituo ko sa imo sa adugwa ko nagpakabana. Sa sulti nila nga di na nato ipadayon. Mas gipili na ko nga saligan ka kaysa sila ang paminawon. Pero ang akong pagsalig imuhang gibuak. Murag wala raman sa imo o kalit ka na usab. Bisan kabalo kang sayop na kaimo yapong gipadayon. Sige, diha man kaya ka magmalipayon. Kung ikalipay mo duwaton ko ang sakit sa dughan. Ang tuson ko, gusto ko man makalimtan ka. Nagpagiling pa ang tanan sa dughan. Kung ikalipay mo duwaton ko ang sakit
relasyon nga way klaro. Salamat gihapon kabalo kong na ay rason, ug mas kontento na ko sa ako ang sitwasyon karon. Salamat sa tanang kasakit na akong nadama. Akong napatian, ako nagmahal sa tanan. Isang nagkipasakitan, akong gidaway. Daghang salamat sa Wa kay mamahay ka na ko ug kabalo ka ana. Gibuhat na ko ang dapat ug kunon sa ang tama. Gapaubos ko permi aron wala ni samok. Giampingan na ko imong salig aron di madaot. Di ba ginabang-hambog ti ka sa akong barkada nga naa sa sulod ug panggawas imong kagwapa na. Sa ako ang maoy niigo, pero ngano man relasyon nato imong giliko. Pero okay lang bisan tuod nga nihila ko nimo. Dili ko na ikaulaw kay nahigugma ko nimo. Pero sukad atong nagbulagtaan, anam ko nang nadawat. Nakita na ko akong kaugalingon. Salamat, salamat kay kundi po tungod sa imong gibuhat. Dili ko makamata sa sitwasyong murag na buang. Basta wa ko nagkulang ha, okay na to sa ko. Gikalimtan ko na ang mga nahitabo sa ato. Salamat. Salamat sa tanang kasakit na akong nadama. Akong napatian, ako nagmahal sa tanan. Isang nagkipasakitan, akong gidaway. Daghang salamat sa Pero sukad atong nagbulagtaan, anam ko nang nadawat. Nakita na ko akong kaugalingon. Salamat, salamat kay kundi po